Tuizing ah Pathian thu thawn thazaang kan la tlang leh sal ding tiah Bawi Khrih hmin in ka lo sawm hai. Tuisun hi Thesalon cakuat pahnihnak bung 2 pumpi hi kan zir tlang dingah ka run sawm aw i, pakhatte lawng ka run siar ding i a bung pum in kan zoh tlang ding. Ka siar dingmi ahcun Thesalon cakuat pahnihnak bung 2 cang 15 ka run siar ding. Curuangah u le nau tla, ding hnget uhla thu in siseh, kan cakuat in siseh, kan lo zirhmi thurosiah pawl kha kai hnget uh. Tirhkoh Paul in hitawkah hin Thesalonika i zumtu pawl hnenah ding hnget uh tiah bung hnihnak ah hin thupi zetin a cah i, ziang ruangah so din hnget a ṭul timi hi kan vun zoh tlang ding. A pakhatnak ahcun zirhnak dik lo sual tampi tulai khalah a um. Khi hi cakuat ngan lai san khalah a um. Curuangah zirhnak dik lo lak ihsi in theithiam i din hnget a ṭul. Cumi ruangah tirhkoh Paul in hitawkah hin a rak simnak si ti hi kan theih tlang a ṭul. Jesuh Khrih rat ding thu le a hnen i kan um khawm ding thu ah a ti hitawkah hin. Jesuh Khrih rat ding thu le a hnen i kan um khawm ding thu ah a timi ah hin hitawkah hi nan thinlung hnin mai lo dingah ka lo dil, kan lo dil. Zohman in ziang thu thaw hman in lo bum hlah hai seh. Hloral fapa misual pa a ra lang ta lo ahcun cui ni cu a thleng lo ding, tiah hitawkah hin a rak sim si. Curuangah misual ralpa a thlen ta lo ahcun Bawipa ni, Khrih ni a timi hi a thleng hrih lo ding, tiah tirhkoh Paul in hitawkah a sim i, asinain ziangvek zirhnak sual so um ti le cun hi ni hi a thleng zo, a thleng thluh zo ti i rak zirhtu hi an um ṭheu. Curuangah himi thu ah hin fiang te i theih a ṭul i, Bawipa ni timi Baibal i kan hmuh ṭheumi pawl hi ziang so a sim duh ti le cun Pathian i thuṭhennak rapthlak zet fel tak i thuṭhennak si nain minung a tuartu hrangah cu rapthlak zet i thuṭhennak a si. Cumi lawng hman si loin Pathian i thluasuahnak ropi zet khal hi Bawipa ni ti kawh si thotho. Joel sungah kan zoh a si ahcun thuṭhennak khal hi Bawipa ni, Bawipa thuṭhennak si ti i kawh a si i, curualrual in thluasuah khal Bawipa thluasuah ti i kawhmi an si thotho. Hitawk Thesalonika kuat hnih bung 1 cang 10nak ahcun hitin a sim i, thuṭhennak hi, hitawk i simmi thuṭhennak hi rapture thawn kan polh pang ding rapture si lo ti hi kan theih cia ṭul. Second coming an ti ṭheumi Jesuh Khrih voi hnih rat sal i tu le me thuṭhennak ah khin kum khuasiat ralnak hmunah hrem hmunah an thleng ding tiah hitawkah a sim. Ziangah maw kan Bawipa Jesuh Khrih a rat dan ah hin sunglawi zet i cawisan si ding i a rat ah tiah khan hitawkah a rel si. Cui ni cu a thleng zo ti vek i rak reltu an um ṭheu. Hmansehla Baibal in simmi hi bang pawl ni hi a thleng zo ngaingai maw ti le cun a thleng zo hrih lo. Curuangah thleng lai dingmi an si ti hi kan theih a ṭul. I ziang ruangah so an thleng hrih lo kan ti thei ti ahcun, tu hi kum 7 harsatnak i harsatnak, Pathian i thuṭhennak, a tawpnak i thuṭhennak le cumi ṭheh i Pathian i thluasuahnak ropi pawl kan thleng zo maw ti ahcun kan thleng hrih lamlam lo ti hi tuah kan theih ṭul si. Mi ṭhenkhat in tu hi kum 7 harsatnak ah kan lut thok rero zo ho khaw ti vek i rak rel tla hi an um ṭheu. A taktak ah tuah kum 7 harsatnak ah kan lut thok zo maw ti cun thok zo hrih hlah e, ziangah ti le cun mi thianghlim khal a lawr hrih lo si. Paul in Thesalon kuat hnih bung 2 cang 7nak ah hin misual ralpa cu a thup tein tim a tuah rero. Asinain amah dawnkhamtu kha hmun dang i ṭhawn hloh a si hlan sungah cun famkim in a lang thei hrih lo tiah a rak simmi kha kan hmu a si. Curuangah cui Paul in khai misual ralpa a timi Antichrist kan ti ṭheumi Antichrist i hnaṭuan ding hi thup tein ṭuan rero hmansehla dawnkham theitu um laitu hi ziang so a si ti ahcun tuisun ah kawhhran Pathian zumtu nang le kei kan comi Thlarau Thianghlim hin in control in hruai ringring si ahcun Satan hin in ṭih ho kho. Curuangah tuisun ah Satan zalen zetin hna ṭuan thei lo hi tuahtu cu kawhhran a si. Cule Paul in simfiang zetmi cu, nan theih zo kha, kan lo sim zomi kha ti. Curuangah ziang tikah a rak sim zo ti le cun Thesalon cakuat pakhatnak ah khan mithianghlim lawr thu fiang zetin bung 4nak ah khin Paul in a rak sim hai zo. Curuangah mi thianghlim lawr timi cu amah zumtu pawl hmuahhmuah, a nung laimi pawl hmuahhmuah kha taksa tihdanglam ih van ih hruai si ih, a thi zomi pawl cu an tho ding ih Pathian hnenah an feh ve ding. Leilung tlun ahcun a nung laimi Pathian zum lotu pawl kha an rung tang ding ih anih kha kum 7 harsatnak ah an lut ding ih, cutawkah misual ralpa ti ih sim ṭheumi, Mizo ṭong ahcun sakawlh a ti ih, kannih ṭong ah khin sahrang tiin a run hmang ṭheu. Cupa khan a run uk ding si. Cuti vun ti ruangah a si le, sahrang kan ti le ve tein, savom, asilole cintit ti vekin leilung tlun pumpi uk ding maw si ti ahcun, leilung tlun pumpi uktu dingah ramsa cu si lo. Siamtirnak ah Satan in rul a hmang ih, asinain hitawk ah hin rul le ramsa si loin minung rori a hmang ding ti hi Baibal ah hin fiang zetin theih thei. Curuangah mi thianghlim a lawr ṭheh le ve tein hi mi thianghlim pawl ṭhawn hlo a si le ve te cun Satan ih a hman dingmi pa khan fim zetin leilung tlun a run uk ding ih zalen takin hi leilung tlun ah hin hna a ṭuan thlang ding. Asinain kum 3 le hrek a kim hnuah cun sual zetin ro a rel tum thu hinah Tesalon kuat hnih bung 2nak thu ah hin kan hmu vivo thotho si. Culen Daniel in a rak simmi ahcun bung 9 cang 27nak ah khan mi tampi thawn remnak cakhen a tuah ding a timi khal kha, tu tiangah leilung tlun pumpi uk dingin mi tampi thawi mi pakhat ih remnak cakhen tuah um hrih maw ti cun cuvek um dah kel lo. News ih ngai rero khal sehla cuvek ngaingai um hrih lo. Cu lawng men hman si loin ziang ruangah saw cui caan thleng hrih lo kan ti thei ti ahcun mi thianghlim a lawr hrih si lo, mi thianghlim a lawr thluh hnu ih thleng dingmi thil a rak simmi si. Curuangah khai thil a thleng zo, tu kum 7 harsatnak ah kan lut zo ti vek ih zirhnak pawl khan kan thinlung in ti hnin hlah seh, na thinlung lo ti hnin hlah seh ti kha Paul ih a simmi kha tuihsun ah kan sim nawn leh duh sal a si. Tirhkoh Paul in a simmi cu, kannih pawl cu Pathian in a thinhengnak tuartu dingah in hril lo, rundam si dingah in hril sawn a si, ti a rak ti vekin, kum 7 harsatnak ih Pathian ih thinhengnak tuartu ding ih hril kan si lo ih, hremhmun tla ding ih hrilmi khal kan si lo ih, rundammi si ding ih hrilmi kan si. Curuangah hi zirhnak sual phunphun ummi pawl hin na thinlung lo ti hnin hlah seh ti kha pakhatnak ah ka rel duh. Curuangah Pathian thutak thei awla cui thutak ah ding hnget aw ti hi tuihsun ah kan thupi si. Pahnihnak ahcun bung 2 cang 4 ihsin cang 12 tiang ih misual ralpa ti a simmi hi zo saw a si ti ahcun Antichrist kan ti ṭheumi kha si. Satan in minung a hmang ding ih cui a hman dingmi pa kha si ih khuitawk ram ihsin saw suah ding timi hi tulai an chui nasa ih, a buaithlak zet, a har zet, hmailam ih a thleng lai dingmi thil a si ruangah fiang zet ih vun rel ding tla cun thil har zet a si. Ihsinan hitawk ah hin Baibal ka run siar ding ih kan ruat thiam theinak dingah Tesalon kuat hnih bung 2 cang 4nak ah hin, anih cu Pathian ti ih kawhmi hmuahhmuah, biakmi pohpoh do in tlunah amah le amah cawisang aw, amah le amah Pathian vekin a tarlang aw ding ih Pathian temple ah Pathian vekin a to ding, tiah hitawk ah hin Paul in a sim cia. Curuang hitawk ih Antichrist kan ti ṭheumi Thupuan ahcun rangrang a run to a timi pa kha leilung tlun ih a rung lal ihsin kum 3 le hrek a kim tikah cun hin temple ah amah tein a to, amah le amah a khaisang aw, biak dingmi ka si, Pathian ka si, ti aw ciamco dingmi a si. Curuangah hitavek ih rak ti aw ciamco dah cu khuitawk ah kan hmu ti le cun Babilon siangpahrang pa khan Isaiah bung 14nak ah khan amah le amah kha khaisang aw ciamco ih keimah timi kha, curuangah khin Pathian in a namthlak thu kan hmu ih, tuah cu Babilon ram hi a rung thleng awk vivo tikah hin Babilon ti kawh a hlawh nawn lo ih Iran ah a rung cang. Ih curuangah Iran ram ihsi hin Antichrist kan timi a suak ding tla hi rak si mai ziar thei si, a rel theih lo. Ih hitawk ih Baibal ih kan rel duhmi sawn cu ziang si ti le cun, misual ralpa a timi hi Satan in minung a hmang ding ih ramsa thinheng vek mai minung parih zaangfahnak nei lo ih rawng tak ih a cangvaih dingmi kha a relnak ah ramsa hrang pawl a hmang ṭheu, sakawlh ti vek pawl hi a run hmang ṭheu. Cupa cun ziangtin thil a tuah ding ti le cun, cang 6 ihsin cang 8 tiang kan zoh si le, dan buartu pa, dan nei lo pa a si thu hi tawkah hin kan hmu leh fiang sal si. Nebuchadnezzar ih a mang ih a hmuhmi milempi kha a tlunlam taksa pawl cu tuihsun ah ka rel hrih lo ding ih ka run rel leh ding. Ih a ke kha ziang vekin, a kezapha kha ziang vekin a um ti le cun thir le tlak a rawi aw ih a ngal tluan hrawng hi ziang thawn a tuahmi a si ti le cu thir ih tuahmi a si ih Cumi in a sim duhmi cu Roma cozahpi uknak hi si. Roma cozahpi uknak hi ziang ruangah so hnget tak a rak si i leilung tlun i hminthang tak ṭha tak a rak si ti ahcun, dan hnget khoh ngaingai nei an si i cui dan ṭha tak an neihnak i ruangah hin an ram uknak hi a hnget khoh ngaingai i hitawk i Antichrist kan timi hi thir le tlak lawi aw a rung si thlang. Curuang kum 3 le hrek sung cu ṭha tein a uk ding i, asinain kum 3 le hrek neta a thlen hnu ahcun anih hin sual zetin dan kha nei nawn loin amai tisa duh dan dan in ro a rel ke, dan nei lo tupa cun amah bia lotu pohpoh cu that hluah loin thil a run ti thlang ding si. Curuangah hitawk i dan nei lo tupa a timi pa hi a rung cet dan ding hi kum 3 le hrek hnu ahcun minung pawl parah zaangfahnak khal nei loin amah lawng hi Pathian ah ruat aw in amah bia dingin tuah ding i amah bia lotu pohpoh cu a that hluahhlo ding a si timi hi kan theih ding a si. Cumi si dingin leilung tlun pumpi hmunkhatte olte kaihkhawmnak dingah timtuah a si maw ti le cun 666 a relmi kha computer system a rak si i, curuangah computer system cun tuah mi hi olte na hminsin theih maw ti le hminsin theih zo ho kho. Kan umnak, kan hnaṭuan, kan thuanthu tleng thluh ta a si. Cucu tu ahcun Aadhaar card tiin Mizoram ah cu an hmang i, cucu ration card tla hi cumi neih lo cun suah theih nawn lo a si ruangah mi tampi cun tu hi kum 7 harsatnak ah kan thleng zo. Curuangah Pathian ruangah martar kan tuar a ṭul tiin an zirh awk ruangah hin khatla la duh loin martar in an um ciamco i, taktak ahcun hi mi pawl hin nan thinlung lo ti buai hlah seh ti si. Antichrist timi cu mithianghlim a lawr ṭheh hnu i rung lang ding i duhtawk in hnaṭuan ding si. Tu a thupte na cangvai ko e. Asinain zalen tak i a ṭuan dingmi kum 7 harsatnak timi cu mithianghlim a lawr ta hnu lawng i thleng thei si ruangah tu a kan thleng zo ti vek i rak simtu Baibal sung khal an um i, cumi pawl kha Baibal zirhnak vek si maw ti cun a si lo, zirhnak sual an si ti i Paul i a simmi pawl kha an si. Curuangah kum 7 harsatnak kan thlen hlanah hi bang zirhnak hin na thinlung lo ti buai hlah seh. Pathian thutak thei awla cui thutak ah ding hnget aw ti kha tuisun ah ka rel duh si. Bawipa Jesuh a rung ṭum ding i, cui Bawipa Jesuh Khrih in cui misual ralpa Antichrist kan timi pa cu a run siatsuah ding ti hi Baibal ah a run rel si. Misual ralpa cu a rung lang ding tiah hinah hi cang 8nak hei run sim. Kan Bawipa in a ka i thlarau in a that ding i a siatsuah ding tiah a sim cia si. Curuangah Jesuh Khrih voi hnih ratsalnak ahcun leilung tlun ah Armageddon do awknak nasa zetin buainak tampi um lai a rak si ding i, cui buainak tampi umnak caan ah Jesuh Khrih cu a rung ṭum tikah Jesuh Khrih in cui Armageddon ṭeipuai ah amah Pathian zumtu dodaltu pawl hmuahhmuah kha a ka i sisuakmi thlarau in meisa thawn a do ding i a neh thluh ding timi kha hi Baibal ah hin a fiang cia si. Cule Antichrist kan ti reromi Satan i hmanmi pa minung pa kha meilipi sungah thla ding i a prophet, amah bia ding i mi a suaisawng ciamcotu pa khal kha meilipi sung i thlak a si ding i, Satan hi bottomless pit tiin Mirang ahcun um i a taw a pit lomi kua sungah, tawp nei lo kua sungah a thla ding. Cuticun hitawk ah siatsuah an si ding thu kha a rel a si. Cucu ziang tikah a si tiah cun kum 7 harsatnak i a tawp zawng i rorelnak rapthlak tak, Pathian hrangah dik takin thu a ṭhen nain misual hrangah rapthlak tak si. Cumi cu Bawipa i ni ti i an rak ti ṭheumi kha si. A thleng zo maw tiah cun thleng zo hrih lo, thleng hrih lo ti hi kan theih ṭul. Cun cumi ah, cumi caan huam sung i a ummi kum 7 harsatnak sungah ziang vekin thil a thleng ding timi hi cipciar zet i relnak cu kan run tuah leh ding nain hi a tlangpi thu in Thessalonika bu hnihnak bung 2 sung i a relmi hi run rel zawt zo hrih sehla. Cun ahcun cang 10nak ah hitin a run sim i, a hloral dingmi miding fel lo pawl bumnak hmuahhmuah thawn a ra ding. Ziangahtile anih cun rundam an si theinak dingah thutak duhdawtnak cu an rak cohlang lo, tiah hitawk ah hin a sim. Cumi cu ziang so si tiah cun Paul in hitawk Thessalonika khua pawl thu a simmi hi cu kawhhran caan ah a si i, tui kan i khal kawhhran caan ah kan um. Tui caan i Pathian thu thei rero cing i Pathian thu ngaihsak lo lawlaw i umtu pawl hi mithianghlim lawr hi ziang tikah thleng ding ti a tikcu kan thei lo nain kum 7 harsatnak hlan ah a si ti kan thei fawn. Curuangah kum 7 harsatnak ṭheh zawngah Jesuh Khrih voi hnih ratsalnak ding si, voi hnih ratsalnak a nai si ahcun ziang vek thil a thleng ding timi Bible ih simmi pawl le tampi an thleng zo. Cumi pawl kan zoh a si ahcun, kum 7 harsatnak a thawk hlanah mithianghlim lawr a thleng ding ruangah mithianghlim lawr cu rei lo te ah thleng mai ding si. Cule mithianghlim lawr ih a tel lotu pawl cu leipar ah an rung tang ding ih, kum 3 le hrek hnuah Pathian in Thuthang ṭha simtu, Lalram Thuthang ṭha simtu ding tetti 144,000 pawl a run thlah ding ih, tetti pahnih tla a run thlah ding ih, nasa ngaingai in Pathian thu an sim ding ih, buainak harsat caan ah a si ding. Himi pawl tidai no khatte suahtu tla hi thihnak tlak si. Cumi caan ah hi cun tui a simmi khi a hloral dingmi miding fel lo pawl bumnak hmuahhmuah thawn a ra ding ti kha Satan pa hin Pathian thu tui thei rero pawl hi cu an theih thei lonak ding a bum deuhdeuh ding ih, cu lawng men hman si loin cang 11nak ah cun tin um. Pathian in thuphan zum dingin zumsualnak a thlah ding a ti bet si. Curuangah Rom bung 1nak ah cun kan zoh si len, Pathian thu ngai rero nai thinlung ih camtir duh lo ih luhlul pawl cu Pathian in a dungtun a ti. Cuvekin tuicaan khal ih Pathian thu ngai rero nai thei taktak duh lo, mai nunnak ih cohlang duh lotu pawl hi mithianghlim lawr a thlen hnu tiang an rung dam ih kum 7 harsatnak ah an lut a si ahcun, anni hrangah cun kan piangthar leh ding timi cu beisei bo si. Ruahsannak um lo si. Curuangah hitawk caan ah hin ralrin thiam ngaingai a ṭul ih zirhsualnak lak ihsi khalin Pathian thutak kan thei ih kan dinhnget a ṭul ti hi tuisun ah ka run rel duh si. Tui caan ah kum 7 harsatnak kan lut zo maw ti ahcun kan lut hrih lo. Tui caan ah ziang vekin kan dinhnget a ṭul ti len, ziangruang kan dinhnget a ṭul ti cu zirhsualnak a um, cu lakah kan dinhnget a ṭul. Satan thlemnak nasa tak a um, cu lakah kan dinhnget ṭul a um. Kan tisa duhnak ruangih dungtolh theinak lakkar khalah tampi kan dinhnget a ṭul thotho. Cuti ih Pathian thu ah ziangti vekin kan dinhnget thei ding timi ahcun hitawk kan vun zoh bet sal ding. Pathian in in tuahmi ruangah, in tuahsakmi, a liamcia ih thil in tuahsakmi ruangih lungawi thiam hi Pathian thu ih kan hnget theinak ding zin pakhat si, Paul ih simmi vekin. Curuangah cang 13nak le 14nak ah hin a rak simi. Cunah cun, nannih cu Pathian ih thinhengnak, kannih cu Pathian ih thinhengnak tuartu dingah si loin a rundam si dingah in hril a ti. Pathian ih hrilmi kan si ruangah lungawi thusim ding si. Cu lawng hman si loin a sunlawinak ṭawmpitu dingah in ko a ti bet si. Kawhmi kan si. Pathian in a sunlawinak ṭawmpi ve dingah Pathian in a kawhmi kan si. Curuangah Pathian in duhsaknak le thil in tuahsakmi hi nasa ngaingai si, curuangah lungawi thu sim rero ding si. Pahnihnak ahcun ziangtin maw kan dinhnget thei ding ti ahcun a thu ah kan siarmi ah khan thu ah a ti. Ziang thu ah maw ti cun Pathian ih thu ah a si. Lei le van a hloral ding nain Pathian ih thu cu hlo lo ding ti kha Baibal sung kan hmuhmi si ruangah Pathian ih thu hlo thei lo, sia thei lo ah hin kan ṭhum awk ngam a ṭul. Cumi si dingin Pathian thu theih tam a ṭul maw ti le ṭul e. Pathian thu tampi theih nan tum ṭheu, nan nunpi thei cuang si lo ti vek an ti ṭheu ih a si ve tho nain thei tam hi a ṭul maw ti ahcun ṭul e, kan theih lo si awkah bum ol takin in bum thei mai ding a si. Pathian thu theih thuk tum a ṭul. Cun kan calo kuatmi a timi kha ziang ha a si ti ahcun Baibal a si. Baibal thu khal siar rero, zir rero hi a ṭul. Dungthluntu pawl in ziang vekin ha thu an rak zirh timi khal thuk tak ih thei ih nunpi hi Pathian thu ih kan dinhnget theinak lamzin a si ti hi kan thei tlang ding. Pathumnak ahcun ziangtin Paul in a tuah ta ti le cun thlacam sak si. Paul in ruahsannak ṭha, ṭongkam ṭha, hnaṭuan ṭha tinkim ah hnget zetin um uh, Khrih duhdawtnak sungah ti kha a cah tami kha si. Curuangah hin hna tla hi hrokhrawl tak ih ṭuan ding si lo, mahte todel aw ding ih ṭuan ih mi rethei bawm theitu ding dinhmun tiang ih ding ding hin tirhkoh Paul ah hin Thessalonika pawl hnenah hin a forh nasa. Cu lawng si loin ṭongkam ṭha, ṭongsia hrimhrim hmang lo ih ṭong ṭha kan hman thei ding khal hi Pathian ih in simmi si. Cu lawng si lo, ziang tang lai hrih ti le cun ruahsannak, Jesuh Khrih ruangih ruahsannak nung kan neihmi ah hin hnget zetin kan ding a si ahcun Pathian thu lak ihsi hin tlusia mai loin, zirhsualnak lak ihsi khalin tlusia mai loin kan ding hnget thei ding. Na din hnget theinak dingah Pathian ih thu ngaihven sinsin aw, thei sinsin aw. Bawipa ih thu na theihmi ah ding hnget aw. Pathian in a lo kilveng in a lo humhim ding. Zirhsualnak ti vek pawl khan na thinlung lo hnintir hlah seh. Kan zate parah Pathian thluasuahnak in peksak seh.